Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Bella Ayu Kartikasari dengan NIM 20963, jurusan Pendidikan Sosiologi 2020B. Pada kesempatan kali ini, saya akan membahas mengenai sebuah topik yang tidak henti-hentinya bosan untuk diperbincangkan, yakni topik mengenai kekerasan seksual dengan judul Satukan Suara Lawan Kekerasan Seksual. Pengertian dari kekerasan seksual sendiri yakni segala perilaku yang dilakukan dengan mengarah pada seksualitas, dan hal ini terkadang dilakukan dengan paksaan atau ancaman sehingga menyudutkan korban. Kekerasan seksual dapat dialami oleh berbagai pihak, baik itu dari pihak perempuan, laki-laki maupun anak-anak, serta pelaku kekerasan seksual pun dapat dilakukan oleh siapa saja, baik itu teman, sahabat, keluarga, ataupun orang-orang yang sangat kita percayai. Banyak sekali kasus-kasus mengenai kekerasan seksual yang terjadi. Bahkan hingga sekarang, kasus mengenai kekerasan seksual masih tinggi di dalam kehidupan masyarakat. Kekerasan seksual yang terjadi disebabkan oleh beberapa faktor, yakni salah satunya adalah karena faktor pendidikan, faktor lingkungan, dan faktor ekonomi. Faktor ekonomi memiliki peranan yang sangat besar sebagai faktor terjadinya kekerasan seksual, karena kondisi ekonomi yang sulit dapat menyebabkan pendidikan yang ditempuh menjadi rendah. Keadaan ekonomi yang buruk benar-benar memengaruhi pokok-pokok kehidupan masyarakat. Selain itu, modernisasi juga dapat memengaruhi terjadinya kekerasan seksual. Kekerasan seksual dapat terjadi di mana saja, baik itu di sekolah, di kantor, di tempat umum, maupun di media sosial. Di media sosial sendiri, kekerasan seksual dapat terjadi melalui kolom komentar dengan komentar-komentar yang mengarah kepada kekerasan seksual berupa kata-kata vulgar yang dilontarkan. Tentu saja hal ini juga harus mendapat sorotan agar kekerasan seksual melalui media sosial tidak semakin meluas. Kita sebagai generasi muda penerus bangsa harus bangkit dan berani ikut serta dalam perjuangan melawan kekerasan seksual yang terjadi. Kekerasan seksual harus dihentikan. Hal yang dapat dilakukan sebagai salah satu solusi yakni melalui pendidikan moral, pendidikan seksual, dan melalui kampanye lawan kekerasan seksual. Kita sebagai generasi muda penerus bangsa harus berani untuk bangkit dari keterpurukan darurat kekerasan seksual. Jangan takut untuk menyuarakan suara kita demi mengobarkan semangat kampanye lawan kekerasan seksual untuk menurunkan angka kasus kekerasan seksual yang terjadi. Generasi muda, ayo berani bersama untuk melawan kekerasan seksual. Mari kita sebagai generasi muda penerus bangsa berani dalam mengeluarkan hak bersuara dan kata-kata sebagai senjata untuk memperjuangkan serta melawan kasus kekerasan seksual seperti yang Sonda Rhimes katakan. Kata-kata memiliki kekuatan, televisi memiliki kekuatan, pena saya memiliki kekuatan, ucap Sonda Rhimes. Mari kita sebagai generasi muda bersama satukan suara demi bebaskan Indonesia dari darurat kekerasan seksual. Salam muda membara. Sekian dan terima kasih.